bo tylko jako tacy będą się cieszyć błogosławieństwem nieba i skutecznie będą zwyciężać księcia ciemności. Natchnij wielkoduszne serca naszych parafian, aby ochotnie włączyli się w pracę dla dobra rodziny parafialnej, pomagając kapłanom, z którymi wszak tworzymy jeden Chrystusowy Kościół. Wszyscy jesteśmy Kościołem. To nasz wspólny, święty skarb. Błogosław wszystkim rycerzom Kolumba, którzy stają na straży wiary. Zwycięska wspomożycielko wiernych, Matko Kościoła, prosimy o to płaszczą opieki Ojca Świętego. Wyjednaj mu zdrowie, siły i gorliwość apostolską. Strzeż go od nieprzyjaciół i wyproś u Ducha Świętego skuteczną moc Jego słowom i działaniu. Całemu Kościołowi wyjednaj świętość i żarliwość apostolską, swobodę działania i wierność nauce Twojego Syna. Królowo Polski, pod Twoją obronę uciekamy się. Tobie, Twemu niepokalanemu sercu poświęcamy siebie, cały nasz naród, nasze rodziny i nasz stan. Obiecujemy Ci wiernie służyć, zupełnie oddać Tobie cześć i Twoim świętym, a szczególnie oddawać cześć Twojemu Synowi, a naszemu Odkupicielowi. Ślubujemy zachowanie wierności Jego nauce i prawa, obronę Jego Ewangelii i Kościoła, szerzenie Jego Królestwa. Powstrzymaj zalew bezbożnictwa, ateizmu, który podnosi głos. Niewierzącym okaż słońce prawdy i podmień ich duszę czułością Twego niepokalanego serca. Miłosiernym okiem spójrz na grzeszników i wskaż im drogę powrotu do Boga, szczerą skruchę i wytrwałość w nawróceniu. Umiłowana Pani, świata i Królowo Pokoju, czuwaj nad całą rodziną ludzką. Niech wszystkie narody budują swe życie na Bożym prawie. Przygarnij wszystkich do swojego niepokalanego serca i złącz nas na zawsze z Chrystusem i Jego świętym Królestwem. Pod Twoją obronę uciekamy się święta Boża Rodzicielka. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale o wszelakich swych krzyżów. Racz nas zawsze wybawiać. Panu chwalebna i błogosławiona.